gua̱thni diaal kɔn tin ti yɛn thi̱n. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak, ɛn walɛ nɔŋ yɛ jɔw mɛ, kɛ cäŋ kä 27, kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2025. Jɔw banɛ kuɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Bi kɔn ruac kɛ report mi ca nööŋ, wut ɛn, cɔal kɛ Nathaniel Oyet, tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱o̱r mɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Go̱o̱r jɛn wä dee kɔn ran pal piny kɛ liɛŋdɛ, kɛ jɔw danɛ ca lat. Tëëkɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ mi can bi pal wee mi go̱o̱r wä dee jɛ liŋ ɛn ɛ diaal. Ɛn jɔw ruac kɔn thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ, ci Nathaniel Oyet cɛ gɔ̱r ni ɣöö tëëkɛ nɛy ti go̱r kɛ jɛn ɣöö, dee Gat Macar dee jɛ näk kɛ kɛn. Go̱r jɛn ɣöö bia jɔw mɛ bia jɛ liŋ. Riw nɛn ti ŋuan dɔ̱ŋ la kɔn ŋuan la kɔn ka liŋ piny. Nɔnɔ. Go̱r jɛn ɣöö ban nɛmɛ ban jɛ liŋ kɛ ci kɔn bi liŋ piny. Nɔ. Kɛ ŋɔc kɔn ni wä thuɔk Gat Macar gua̱th danɔ tëë thi̱n tëë rɛy kä. Nɔnɔ. Go̱r ɔ dee rɔɔd pal piny kɛ liɛŋdɛ. Nikɛ mëë danɔ ca lat, ci di mëë ŋäc kɔn mëë ci duɔl jɛ thuɔk kɛ jɛ, rɛy wec ca kɛ Juba. Kɛ jɛn, cäŋ kä 3, you know, kɛ ŋäc kɔn ɛn duɔl cɛ tekɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ tuɔkɛ jɛ kɔn 22 kä September, cɛ wä kä 23, cɛ wä kä 24. Mɛni mɔ ca jɛ ben, postpone kɛ ba jɛ thuk, mɔlä kɛ cäŋ kä 29, kä jɛn pay, bäŋuan ti kɔn thi̱n. Letter ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ diɛw jɛ mi dɔ̱ŋ ciɛ jɛ kiɛ kɛn yɛ jek. Go̱r jɛn ɣöö bä yɛ remind kɛ jɛ banɛ kulɛ kä ti kɔ̱kiɛn. Ca warɛgɛ ca jɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, Nathaniel Oyet. Ɛn warɛga danɛ cɛ gɔ̱r. Gɔ̱r kumɛ SPLA-IO, la Sudan People Liberation Movement in Opposition. Ci kɛn jɔw ci kɛn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ. Ca la du nɛ tini ti go̱r kɛ jɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, dee kɛn näk la first vice president. Ɛn jɔw ɛmɛ ni tin kɔn tin kua plot kua jɛ lat. Kiɛ ni tin kɔn tin ruac kɛ tɛ̈ɛ̈ kɛ piny ɛn ɣöö dee kɛ Doctor Riek Machar dee kɛn näk. Wakɛ ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba, ca nɛy, da̱ŋ rɛw ca kä guany gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ go̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ Riek Machar dee kɛn näk. Nɔnɔ. Wa two vice president, kua da̱ŋ rɛw ti la vice president ni, tin guɔ̱r kɛ Kiir Mayardit. Nɔnɔ kɛ jɔw dan ca lat kɛn. Riek Machar, kɛnɛ, former Minister of Petroleum, la Puot Kang Chol. Ɛnɔnɔ wunɛ kä gat tin kɔ̱kiɛn kɛ jɔw dan ca lat gua̱a̱th mɛnɛ. Ɛnɔ. Wa ca go̱r ni ɣöö dee yiëëkiɛn dee kä bath. Kua na rɛ jiök ni ɣöö nɛnɛ. Mɛn lɛ rɔɔdɛ right now rɛy wecin wi̱ni mi wa ci mi gɔaa mi jiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan di kɛ lat kɛ jɛ. Ko ɛn two vice president in kɔn ya lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn a dɔ̱ŋ, ko ciötkiɛn kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ wa ni ti kɔn dɔ̱ŋ dem cin ɛmɛ dee kɛn a lat. Dee rɛ la ni tin kɔn ti la ji̱ Tiger Division kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni ti kɔn dee yiëëkiɛn dee kɛ bath kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Doctor Riek Machar, kɛ Puot Kang, you know, kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Wan tämɛ, kɛn ni ti tɔ̱ tin kɔn go̱r kɛ jɛn ɣöö dee gatdi, dee Doctor Riek Machar kɛ Puot Kang, kɛ chief of command, dee, okay, canɛ lar nɔ, kɛ Gabriel Duɔp Lam, ɛnɔ ram kɛl kä kɛn ni ti kɔn dɔ̱ŋ go̱r kɛn ɣöö dee yiëëkiɛn bath. Ɛnɔnɔ. Ca ku lat ni ɣöö nɛy diaal dee wi̱cdiɛn dee rɛ cuŋä kɛ mi naan go̱r kɛn ɣöö dee lat. Wa ni ti ti mɛn daanɛ jiɛth kɛ lɔcdiɛn ta̱a̱ yɛ daanɛ ca duɔl ca jɛ duɔl kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛ duɔl ca jɛ duɔl. Kä ci defend lawyer nyiŋ Riek Machar. Ci kɛn wee gɔaa kɛ dat kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Go̱r jɛn ɣöö dee warɛga mi dee jɛ kuën jɛ kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ kɛ thok English te kɔn kulɛ liŋ. A lat jɛ kɔn. This is a letter written by Oyet Nathaniel Perino. Plot to assassinate First Vice President Doctor Riek Machar Teny, according to the letter written by Oyet Nathaniel Perino. It say, in a dangerous development, we have learned from credible source of an assassination plot on the First Vice President, Doctor Riek Machar Teny, in Juba. The plot, which was conceived by the president, two vice president, and former minister of petroleum, and accomplice prior to the arrest of the First Vice President, Doctor Riek Machar Teny, in March 2025, has now been renewed. The SPLM, SPLA-IO warn of serious consequences and shall hold President Salva Kiir Mayardit and his accomplices responsible for any incident that threaten the life of Doctor Riek Machar Teny, Chairman and Commander-in-Chief and the First Vice President. The SPLM, SPLA-IO acknowledge the release on September 24th, 2025, of 74 members of the political detainees who were unlawfully and arbitrarily detained without charges since March 26, 2025, at the Presidential Guard Tiger Division facility. We reiterate the call for unconditional release of His Excellency Doctor Riek Machar Teny Dhurgon and all political detainees as soon as possible. We call upon IGAD, Africa Union, UNMISS, UN, United Nations, Troika, European Union, and the members of the international community to intervene and protect His Excellency Doctor Riek Machar Teny and other political detainees from this unfortunate development. Written by Honorable Oyet Nathaniel Perino, Acting Chairman and Commander-in-Chief, First Deputy Speaker. Kɛ jɔw mɛ mi cia liŋ ni ɛt mɛ naan ca lɛ Nathaniel Oyet kɛ warɛga dan cɛ gɔr. Ɛn ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö two vice president cikɛ plot ci kɛn lat kɛ ɣöö dee kɛ Riek Machar dee kɛn näk. Kɛn two vice president tɔ, kɛ president kɛɛl dee kɔn wi̱i̱ lat nɛnɛ ɛ Kiir Mayardit kɛ Taban Deng, kɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Bol Mel diɛw jɛ kɛ naŋ diɔk. Kɛn tin kɔn tin guic kɛ gua̱a̱th mɛ kiɛ tin ca lat. Ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn i̱ diaal kɛn kulɛ jiök ni wä nɛnɛ. Mu ɛ tekɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi bi tuɔɔk kä Dak Riek Machar kɛ gua̱a̱th ɛ wä nhiamɛnɛ ɛ wä nɛ kɛ jiɛc lat. Ɛ Ramadan ɛn ba thiec bɛ la Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔn ti kɛ kɛɛl. Mi wee tekɛ mi bi tuɔɔk kä Dak Riek Machar kɛ jɔwdan ca lat wee yet Nathaniel Perino kɛ wa jɛn plot kiɛ mi dan lat kɛ tämɛ. Go̱r kɛ jɛn wee dee Dak Riek Machar dee yier dee jɛ bath kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn kɛ warɛga gɔ̱a̱r kɛ jɛn walɛ kɛ jɛn cäŋ nyɛ da̱ŋ rit bärɔw wä mɛ jɛn duɔ̱p dan ca gɔ̱a̱r warɛga. Ɛn wä ba bia dhil ŋa̱c ɛn wä ti diaal a ti lat kɛ Kiir Mayardit go̱r kɛn wä dee kɛ Riek Machar dee kɛn yier dee kɛn bath. Ci dee mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ca bodyguard ni Dak Riek Machar ti cop kɛ jɛn da̱ŋ bärɔw wi̱i̱dɛ ŋuan ca kä lony. Ɛŋu mi lony kɛ kɛ mɔ? That should be the question. Kɛ ɣöö kɛn yan kɛ lɔrä baŋä ni mi ca kɛ ku lony, why not? Ɛŋu mi ca Riek Machar ca jɛ lony kɛ jɛ? Ba tëëkɛ jɔw mi ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca Riek Machar ca lony kɛ jɛ. Riek Machar go̱rkɛ jɛn ɣöö ba jɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ wi̱i̱ kä Juba. Kɛ ɣöö jɛn a wa cɛ thil duer mi ca jek kä jɛ, first of all, defend lawyer rikä, pa̱nykiɛn, Wa cikɛ lät ɛ bum kɛ man kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee dar kɛ mɔ ca dee jɛ luny kɛ jɛ diɛw jɛ kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Wut ɛn cual kɛ Lul, cin mi, Lur walɛ Lul Kur Lual. Okay. Walɛ Kur Lual Kur. Jɛn puɔ̱nydɛ a wa dhɔrɛ ɛn walɛ kɛ run waŋ bakä wa ca dhɔrɛ gua̱a̱th la muktäbdɛ a wa ci National Security Force cikɛ wä thi̱n kä ca dhɔrɛ ca jɛ däk gua̱a̱th dan ɛn la muktäbdiɛn. Ɛ mi ca lat ɛn mɛni. Diɛw jɛ kɛn warɛga mɛ kɛn ben ba ruac nam ruac kɔnɛ ca jɛ lat bɔni, gat ja̱a̱ni tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱nɛ mi ɛn ɣöö tëëkɛ mi lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Tëëkɛ ko̱l mi ca kulɛ thok gua̱a̱th mɛni. Ɛn ɣöö mi ca lat ɛn tämɛ wa riɛk, but go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛ diaal, kɛ jiɛc lat cäŋ jɛn 29, kä jɛn pay 9 ɛmɛ ci duɔth ni kɔn kɛ one day la run kɛ Sunday, guiɛ jɛ kɛ Monday ni diaal, dee kɛn bɛ raar, dee kɛ wä wäth caarɛ kiɛ dee kɛ demonstration dee kɛn a lat.